Abafyashi bandi, My mother is here and my sisters gathered here. Therefore, kulanda kwa chino chalo tulakumanya abantu abengi muli chi chalo twaikala. Ubushiku bumo naleenda fifine fwe twenda ukufuma kumbalo kuya ku Lusaka. Elo ndi mu motoka mu basi, elo mwaisa na bamwe abantu aba bakeyalesa ukwikala. Icamupamba uyu muntu nawe naisaikala na pachipunopo naikele. Icipuna ca bantu babili aleti ngatangalala ngaamba ukushipula shintilisha na muli ine. Alo! Shishibe nga mwalyendapo efyo. Kwaliba abantu bamo abakweba ati kuti wabafuluka nga bafumapo. Bati uyu muntu naendela nankwe naliyamba okuyipusha ndelanda okoti kushaleikilila pesa. Leikilila pesa elo nadabwa twapita pampika yashite fyakulya elo atangalala alelya talesakamana nefyalelya epo njikele nati bushe uyu muntu naishiba atekele na bashimapepo uyu muntu uyu. Ipepo mu mutima ndelanda fyati aleikilila pesa. Aleikilila pesa. Ipusheni banepo kwati bushe naimwe balamyapo ati uleikilila pesa. Shishibe naimwe nga balamye bati aleikilila pesa. Nayo namona twapita pampika tulije nankwe pantu ali aikutabwela sala akwine ndeti na musunka abwela icamupamba bikapo nemikorono elo natuwelesa welesa twafika paselenje alifye na ine twafika pakapili balenjipusha teoptali nina mayo shanumbule fyali twafika pakapili tulifye nankwe pakabwe na pera tulifye nankwe elo ayaikilila pachisamba lilyaikila bati bambi banine punati awe pwali na umbi epwa batushishibo alaisapo. Hallelujah church. Muli chichalo kwaliba abantu abotukumanya abakwa bati their presence can be missed and their presence can be regretted. There are people abatukumanya bambi abakwati chinshi namwishibilo oyo kwaba n'abantu abotulanda okwe bati chawama ndetotelalesa pakwishiba uyu mayo shishiba abantu fyo balanda pali imwe nalyumfapo na bambi abakwate batandala nga balanda tumailo bakaya abafyashi baye bana abana mwiya kusukulu mukabepo elyo bakalaya kuti balonga fimo tibalonga fimo kwaba n'abantu abakwa bati nga baleya na bambi balofwa na kunchito bashindika nokushindika ku stesheni babakinga nokuhakinga balelila nokulila nishi mwaila bwangu nishi mwaila bwangu mukabwele na kabili mukabwele na kabili shishibe mulaifu myenu nga balambilila abantu nga mwatandala nangu balanda okubati chawama baya chawama baya chawama baya naifwe bashimayepo twalikwatako bamo muma meeting nga tabalimo meeting ilenda bwino ilenda bwino tulala nokulanda ti meeting yawama pantu ulya talimo chishibe baninsa mukumikoselesha church. My mothers in, in all humility ninsa mukumikoselesha okubati chichalo mayo lesa pala abantu ukupitila mu. Haleluya! Lesa apala abantu ukupitila mu bantu. Ifyo wikala na bantu, abantu bakakusosela icisuma. Ifyo wikala na bantu mayo, abantu bakakulandilako. Umfwa mayo, pantu nabana balumendo nga leupa baya mukuipusha bambi, nimono mukashana ulyo musuma, elo bakalanda kwati ecakwesha banyina ninkaka. Shishibe Lesa apala abantu ukupitila mu bantu. My question to you, my mothers, is how do you live with your people? Hallelujah. How do you live with your people? Bantu na bantu nga balechita promote abantu kumachito takuba okubako ilyo balelanda. Balanda mayo tauliko. Balanda nachilinga okumusumbula nangu tachilingile okumusumbula. Hallelujah.